Señor invierno, ¿de dónde vienes? Que, que traes la nieve. Señor invierno, ¿de dónde vienes? Que frío tienes. Señor invierno, ¿de dónde vienes? Que hielo eres. Vengo del bosque de la Blancanieves. Señor invierno, ¿de dónde vienes? Que traes la nieve. Señor invierno, ¿de dónde vienes? ¿Qué frío tienes? Señor invierno, ¿qué hielo eres? Vengo del bosque de Blancanieves. El invierno, Señor invierno, ¿de dónde vienes? Que traes la nieve. Señor invierno, ¿de dónde vienes? ¿Qué frío tienes? Señor invierno, ¿de dónde vienes? ¿Qué hielo eres? Vengo del bosque de Blancanieves. El invierno, Señor invierno, ¿de dónde vienes que traes la nieve? Señor invierno, ¿de dónde vienes? ¿Qué frío tienes? Señor invierno, ¿de dónde vienes? ¿Qué hielo eres? Señor, vengo del bosque de Blancanieves. El invierno, Señor invierno, ¿de dónde vienes que traes la nieve? Señor invierno, ¿de dónde vienes que frío tienes? Señor invierno, ¿de dónde vienes que hielo eres? Vengo del bosque de Blancanieves. El invierno, ¿de dónde vienes que traes la nieves? Señor invierno, ¿de dónde vienes que frío tienes? Señor invierno, ¿de dónde vienes que hielo eres? Señor invierno, vengo del bosque que Blancanieves. El invierno, Señor invierno, ¿de dónde vienes que traes la nieve? Señor invierno, ¿de dónde vienes que frío tienes? Señor invierno, ¿de dónde vienes que hielo eres? Vengo del bosque de Blancanieves. Señor invierno, ¿de dónde vienes que traes la nieve? Señor invierno, ¿de dónde vienes que frío tienes? Señor invierno, ¿de dónde vienes que hielo eres? Vengo del bosque de Blancanieves. El invierno, Señor invierno, ¿de dónde vienes que traes la nieve? Señor invierno, ¿de dónde vienes que frío tienes? Señor invierno, ¿de dónde vienes que hielo eres? Vengo del bosque de Blancanieves. El invierno, Señor invierno, ¿de dónde vienes que traes la nieve? Señor invierno, ¿de dónde vienes qué frío tienes? Señor invierno, ¿de dónde vienes qué hielo eres? Vengo del bosque de Blancanieves. El invierno, Señor invierno, ¿de dónde vienes que traes la nieve? Señor invierno, ¿de dónde vienes qué frío tienes? Señor invierno, ¿de dónde vienes qué hielo eres? Vengo del bosque de Blancanieves. El invierno, Señor invierno, ¿de dónde vienes que traes la nieve? Señor invierno, ¿de dónde vienes qué frío tienes? Señor invierno, ¿de dónde vienes qué hielo eres? Vengo del bosque de Blancanieves. Señor invierno, ¿de dónde vienes que traes la nieves? Señor invierno, ¿de dónde vienes qué frío tienes? Señor invierno, ¿de dónde vienes qué hielo eres? Vengo del bosque de Blancanieves. Señor invierno, ¿de dónde vienes que traes la nieve? Señor invierno, ¿de dónde vienes qué frío tienes? Señor invierno, ¿de dónde vienes qué hielo eres? Vengo del bosque de Blancanieves. Señor invierno,
¿de dónde vienes que traes nieve? Señor invierno, ¿de dónde vienes? Qué frío tienes. Señor invierno, ¿de dónde vienes? ¿Qué hielo eres? Vengo del bosque de Blancanieves. Señor invierno, ¿de dónde vienes que traes la nieve? Señor invierno, ¿de dónde vienes que frío la nieve no tienes? Señor invierno, ¿de dónde vienes que hielo eres? Vengo del bosque de Blancanieves. Señor invierno, ¿de dónde vienes que traes la nieve? Señor invierno, ¿de dónde vienes qué frío tienes? Señor invierno, ¿de dónde vienes qué hielo eres? Vengo del bosque de Blancanieves. El invierno. Señor invierno, ¿dónde vienes que traes la nieve? Señor invierno, ¿de dónde vienes? ¿Qué frío tienes? Señor invierno, ¿de dónde vienes? ¿Qué hielo eres? Vengo del bosque de Blancanieves. El invierno. Señor invierno, ¿de dónde vienes que traes la nieve? Señor invierno, ¿de dónde vienes? ¿Qué frío tienes? Señor invierno, ¿de dónde vienes? ¿Qué hielo eres? Vengo del bosque de Blancanieves. Señor invierno, ¿de dónde vienes que traes la nieve? Señor invierno, ¿de dónde vienes qué frío tienes? Señor invierno, ¿de dónde vienes qué hielo eres? Vengo del bosque de Blancanieves. El invierno. Señor invierno, ¿de dónde vienes que traes la nieve? Señor invierno, ¿de dónde vienes qué frío tienes? Señor invierno, ¿de dónde vienes qué hielo eres? Vengo del bosque de Blancanieves.